Пӗр вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫитес суйлав мӗнлерех пулӗ? Кун пирки тӗрлӗ политика партийӗсен хастарӗсем хӑйсен шухӑшӗсене республика Пуҫлӑхне пӗлтерчӗҫ. Сутуҫӑран документсем ыйтма именмелле мар, унсӑрӑн тухӑҫсӑр тӑрса юлма пулать. Республикӑри тухтӑрсем ҫӗрлесерен хоккейла выляҫҫӗ. Ыттисен сывлӑхне ҫӑлакансем ҫапла майпа хӑйсен организмне ҫирӗплетеҫҫӗ. Йывӑҫсене упрасси, хула таврашӗнчи йывӑҫсене пӑхса тӑрасси. Ҫак ӗҫсене йӗркелес ыйтусене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Раҫҫейри йывӑҫсем, ҫутҫанталӑкӑн чӗрӗ палӑкӗсем комисси ертӳҫипе Сергей Пальчиковпа тӗл пулнӑ май сӳтсе яврӗ. Сергей Пальчиков хула таврашӗнче халӑха тата пурлӑха сиен кӳмен йывӑҫ-тӗмсем ҫитӗнтерме сӗнет. Ҫавӑн пекех йывӑҫсене куҫарса лартас, вӗсене пӑхса тӑрас ӗҫре хыснаран уйӑрса панӑ укҫа-тенкӗпе вырӑнлӑ усӑ курсан пысӑк ӗҫсем тума пулнине палӑртать. Шӑпах халӗ тӗрлӗ хулара ҫак ыйтупа ятарлӑ вӗрентӳ семинарӗсем ирттереҫҫӗ. Шупашкар хулинче те пулӗ вӑл. Сергей Пальчиков ҫавӑн пекех пирӗн тӑрӑхра ӳсекен мӑнаҫлӑ юман Раҫҫейре иртекен ҫулталӑк йывӑҫӗ конкурсра иккӗмӗш вырӑн йышӑннине палӑртакан сертификат пачӗ. Республикӑри промышленность министерстви ҫулталӑк ӗҫлет. Ҫак тапхӑрта мӗн тунӑ тата ҫак тытӑма йӗркелемелле пулнах-и? Иртнӗ ҫула пӗтӗмлетнӗ коллеги ларӑвӗнче ҫак ыйтусене уҫӑмлатрӗҫ. Паллах, палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫлама пандеми самай чӑрмантарнӑ. Промышленноҫ производствин индексӗ 97,6 процентпа танлашнӑ. Анчах ку Раҫҫейри вӑтам кӑтартуран кӑшт ытларах. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев палӑртнине пурнӑҫлайман пулин те ӗҫсем курӑмлӑ пулнине каларӗ. Уйрӑм министерство туни вара промышленноҫӑн пӗрлехи политикине йӗркелеме май парать. Халӑхӑн 25 проценчӗ ҫак тытӑмра ӗҫленине те шута илмелле. Пирӗн республикӑра ӗҫлекенсен нумай предприятисем пӗрле пухӑнса тӗрлӗ енлӗ пӗрлӗхлӗ япаласем тӑвасси, кластер енӗпе ӗҫлесси, коопераци енӗпе ӗҫлесси тата цифра енӗпе хӑйсен продукцине Раҫҫей Федерацийӗнче тата ытти ҫӗршывсене сутмалли майсем тупасси. Вот ҫак ӗҫсене йӗркелесе пыма, паллах, пирӗн республикӑра пур инновацисене усӑ курасси тата ҫӗнӗ инновацисене нумайрах тӑвасси ӗнтӗ. Ҫак енӗпе ӗҫлес пирӗн промышленность предприятийӗсемпе аслӑ пӗлӳ организацийӗсен, наука организацийӗсен тата та хастартарах ӗҫлемелле. Ҫавӑн пек ӗҫе йӗркелесессӗн эпир, паллах, федераци енчен татах та нумайрах пулӑшу илме пултарӑпӑр. Промышленноҫ комплексӗнче паян 73 пин ҫын ӗҫлет. Электронлӑ хатӗрсем тӑвакансем вӑтамран 52 пин тенкӗ ӗҫлесе илеҫҫӗ. Электрооборудовани ӑсталакансем 40 пин. Автотранспорт, прицепсем тӑвакансен шалӑвӗ те вӑтам кӑтартусенчен пысӑкрах. Олег Николаев предприятисен ӗҫне тата вӗсем пурнӑҫа кӗртекен ҫӗнӗлӗхсене пысӑк хак пачӗ. Малашне инновациллӗ пуҫарусене патшалӑх енчен хавхалантарассине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ульяна Пятакова, Дмитрий Салманов. Кӑҫал хӗлле республикӑри ҫулсем ҫинче 450 ытла авари пулнӑ. Вӗсенче 300 ытла ҫын суранланнӑ, 50 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Малтанхи кӑтартусемпе танлаштарсан лару-тӑру лайӑхланнӑ, апла пулин те хӑрушсӑрлӑх енӗпе ӗҫлемелли пайтах. Республикӑра машинӑсен шучӗ ҫулсерен ӳссе пырать, ҫавӑнпа та ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑха пӗрмай ӳстермелле. Автомобиль ҫулӗсен пысӑк пайне тӗплӗн юсама вӑхӑт ҫитнӗ. Ӗҫе вӑхӑтра туманни инкек кӳрет. Ҫулсем ҫинче ятарлӑ паллӑсем ҫукки те аварисен шутне ӳстерет. Инкексем тӑтӑшах тӗл пулакан ҫулсене уйрӑмах пысӑк тимлӗх кирлӗ. Ҫутӑ хатӗрӗсем чылай ҫӗрте ҫукки те чӑрмав кӳрет. Сӑмах май, пӗлтӗр федераци ҫулӗсем ҫинче ҫеҫ кунашкал 17 лаптӑка шута илнӗ. Анчах 2019 ҫултанпа ҫакӑн йышши ҫулсем икӗ хут чакнӑ. Паллах, мӗнпур ыйтӑва пӗр кунта татса параймӑн. Пӗтӗмӗшле илес пулсан, кӑҫал республикӑра 53 ҫухрӑм ҫул-йӗре юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Сакӑр ҫухрӑм ҫутӑ хатӗрӗсем, 27 фото тата видеосӑнав камерисем вырнаҫтармалла. Унсӑр пуҫне ҫуран ҫӳрекенсем валли тротуарсем тата 30 ҫул каҫҫи йӗркелемелле. Палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫлани ҫул ҫинче пулакан инкексен шутне чакарма пулӑшӗ. Ҫапах та водительсемпе ҫуран ҫӳрекенсен те хӑйсен тӳпине хывмалла, тимлӗхе ҫухатмасӑр ҫул-йӗр правилисене ҫирӗп пӑхӑнмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юрий Марков. Авӑн уйӑхӗнче Чӑваш Енре Раҫҫей Патшалӑх Думин тата республикӑн Патшалӑх Канашӗн депутачӗсене суйлаҫҫӗ. Сасӑлава йӗркелесе ирттерес ыйтусене паян республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев парти фракцийӗсен хастарӗсемпе сӳтсе яврӗ. Кӑҫалхи 3 уйӑхра виҫҫӗмӗш тӗл пулу ку. Республика бюджетне улшӑнусем кӗртмелле-и, халӑх пурнӑҫне пырса тивекен ҫӗнӗ ӗҫсем палӑртмалла-и – ку ыйтусене Олег Николаев яланах депутатсемпе сӳтсе явать. Депутатсем суйласси те пысӑк пӗлтерӗшлӗ, яваплӑ тапхӑр. Сасӑлава саккунпа килӗшӳллӗн, уҫҫӑн, курӑмлӑ йӗркелессипе ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫа иртнӗ тӗл пулура та хускатнӑччӗ. Паян вара маларах тапратнӑ калаҫӑвӑн тӑсӑмӗ пулчӗ. Унсӑр пуҫне парти хастарӗсем хӑйсем тӑвакан кулленхи ӗҫсем ҫинчен те каласа кӑтартрӗҫ. Саккунсем кӑларакан влаҫ органӗн, патшалӑх канашӗн тата ӗҫ тӑвакан тытӑмӑн, правительствӑн хутшӑнӑвӗсем пирки те хӑйсен шухӑшне пӗлтерчӗҫ. Эпир, коммунист фракци депутачӗсем, час-часах халӑхпа тӗл пулатпӑр. Ҫавӑнпа та халӑха мӗнле кирлӗ саккунсене йышӑнмалла пӗлетпӗр. Тата мӗн калас килет, Олег Николаев Чӑваш Республикин патшалӑх пуҫлӑхӗ пулнӑ хыҫҫӑн ҫӗнӗ министрсем те пирпе, пирӗн фракци депутачӗсемпе тимлӗрех итлеме пуҫларӗҫ. Ҫакна кура вара пӗрле ӗҫлеме пулать тесе шутлатӑп. Ҫитес суйлав пирки калас пулсан, Олег Николаев мӗн пур фракци хастарӗсене унта хутшӑнма пӗр пек майсем туса памаллине каларӗ. Сасӑлав умӗнхи тапхӑрта хӑш парти халӑхпа ҫывӑхрах пулнине, ҫынсен ыйтӑвӗсене татса парас енӗпе тӗллевлӗ ӗҫлекенсене палӑртмалла. Ку тӗлӗшпе Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти тӑвакан ӗҫ курӑмлӑ. Вӑл ҫулсеренех тӗп сасӑлавччен праймериз йӗркелесе чи тивӗҫлисене суйласа илет. Паллах, кашни партин ӗҫ йӗрки тӗрлӗрен. Ҫапах та пурин те пӗр тӗллевпе республикӑри пурнӑҫ шайне лайӑхлатас тесе тӑрӑшмалла, халӑхпа ҫывӑхрах пулмалла, тесе палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ. Ҫак ӗҫе малалла татах та лайӑхрах пултӑр тесен пирӗн чӑн малтанах, паллах, кӑҫалхи суйлава питӗ анлӑн, питӗ йӗркеллӗ ирттермелле. Ҫак суйлава халӑх анлӑн пухӑнсассӑн хӑйсен шухӑшне, хӑйсен тӗрлӗ парти представителӗсем патне мӗнле ӗҫлессине шанса хӑйсен сассине парсассӑн, ман шутпа, ӗҫлеме тата та меллӗрех пулӗ. Паллах, ҫакӑн пек тӗлпулусем малалла та пулӗҫ, мӗншӗн тесен пирӗн ыйтусем пӗрмай ҫӗнӗрен те ҫӗнӗрен сиксе тухаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ыйтусене пӗрмай тӗпчесе пырсассӑн пирӗн ӗҫӗ те хӑвӑртрах ылмашӑнса пырӗ, ҫак ылмашӑнусем халӑха валли те усӑллӑрах пулӗҫ. Аса илтеретпӗр, авӑн уйӑхӗнче Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне тата ҫӗршывӑн Патшалӑх Думине кӗрекен депутатсене палӑртмалли суйлав иртет. Сывлӑх сыхлавӗн йӗркине шута илсе пӗр вырӑна харӑсах халӑх йышлӑн ан пухӑнтӑр тесе сасӑлава 3 кун ирттерме хатӗрленеҫҫӗ. Кашни суйлав лапамӗнчех халӑх сӑнавҫисем пулӗҫ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Татьяна Молокова, Андрей Шоклев. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин Чӑваш Енри уйрӑмӗн секретарӗ Алена Аршинова Патшалӑх Думин ҫитес суйлавӗн малтанхи сасӑлавне хутшӑнма документсем панӑ. Аса илтеретпӗр, Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти хастарӗсем кандидатсене хӑйсен хушшинче суйланипе ҫырлахмаҫҫӗ, халӑхпа пӗрле палӑртаҫҫӗ. Ҫавна валли малтан парти хашакӗнче суйлав ирттереҫҫӗ. Алена Аршиновасӑр пуҫне Суйлав умӗнхи сасӑлава хутшӑнма Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов тата Федерацин ортопедипе травматологи тата эндопротезировани центрӗн ертӳҫи, Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Николай Николаев панӑччӗ. Патшалӑх Думин суйлавне Единая Россия партирен хутшӑнас текенсен ака уйӑхӗн 29-мӗшӗччен вӑхӑт пур. Сасӑлав вара пандемие пула электронлӑ майпа иртӗ. Регионта сад тытакансемпе пахчаҫӑсен эрни иртет. Чӑваш Енри Министрсен Кабинечӗн председателӗн ҫумӗ, ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов республикӑра пурӑнакансемпе тӗл пулнӑ май шӑпах ыйтусене хускатрӗ. Чӑваш Енре 354 пин сад-пахча шутланать. Сад пӗрлешӗвӗсем ытларах Ҫӗрпӳ, Сӗнтӗрвӑрри, Муркаш, Шупашкар районӗсенче вырнаҫнӑ. Шел, юхӑннисем йышлӑ. 6 пин гектар ҫинче паян 57 проценчӗ кӑна ӗҫлесе пырать. Марина Егорова Лапсарти пахчаҫӑсен пӗрлешӗвне ертсе пырать. Унта вӗсен 188 ҫӗр пайӗ. Халӑх пуҫарӑвӗн программипе усӑ курса сад пӗрлешӗвӗн ҫулӗсене юсаттарасшӑн, дачӑсене ҫутӑ кӗртесшӗн. Шел пулин те Сергей Артамонов ку программӑна сад пӗрлешӗвӗсем валли пӑхса хӑварман терӗ. Мошенник пек ҫынсем халь ҫав пахча ҫимӗҫ хуҫалӑхӗсене кӗрсе кайма пикенчӗҫ. Унта кӗрсе каяҫҫӗ те, протоколсем хӑйсем майлӑ тӑваҫҫӗ те, хӑйсене регистрировать тӑваҫҫӗ те, пӗтӗм укҫана пуҫтарса тухса каяҫҫӗ. А пирӗн пулӑшу ҫав шалти ӗҫсен министерстви урлӑ пулӑшу ҫук. Эпир ҫав протоколсене гражданла общественнӑй суд урлӑ пирӗн решенисем те пур, веҫех пур. А айӑп тыттараймастпӑр. Республикӑри ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов шалти ӗҫсен министерствипе ку ыйтупа ӗҫлесе пӑхма шантарчӗ. Ҫапах та сад-пахчаҫӑсен хастарлӑхӗ пулмалла терӗ. Олег Николаевпа сӳтсе яврӑмӑр ку ыйтусене. Вӑтарӗ тӗрӗс тунӑ тесе вот шыв кӗртессипе пӗр рабочи группа терӗмӗр эпир. Свет кӗртессипе тепӗр рабочи группа, ҫулсем тӑвассипе тепре. Ик эрне хушшинче пӗр сире ҫавсем пек министерствӑсене, инициативный группӑсене сирӗнсене яра пресс сӳтсе яватӑр кашнине. Пуҫланӑ япалана эпир ӑна точно чарӑнмастпӑр халь. Ҫавӑнпа эсир ыйту парса пыни вӑл пире тоже кирлӗ. Чӑваш патшалӑх аграри университечӗн преподавателӗсем ҫырла, пахча-ҫимӗҫ ӳстерес ыйтупа кӑсӑкланаҫҫӗ. Студентсене ҫак ӗҫе хутшӑнтараҫҫӗ. Сергей Геннадьевичран эпӗ ыйту патӑм, мӗнле паян лару-тӑру сад ӳстерес енӗпе, продукцине епле тирпейлеме пулать и патшалӑх мӗнле пулӑшу паянхи кун сад ӳстерекенсене мӗнле пулӑшать сад ӳстерекенсене. Хушма хуҫалӑхра тӑрӑшакансем малалла аталанса фермер хуҫалӑхӗ те уҫма пултараҫҫӗ. Кун пек тӗслӗхсем республикӑра сахал мар. Хастарсене вӗрентес тӗллевпе фермерсен шкулӗ ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫавӑн пекех вӗсем 50 тӗрлӗ пулӑшу программипе усӑ курса тӗрлӗ субсиди илме пултарни пирки каласа кӑтартрӗ Сергей Артамонов. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Бахтияр Велиев. Пахча-ҫимӗҫ мӗнле пуласси вӑрлӑхран нумай килет. Паян сутлӑхра темӗнле чечек-курӑк, пахча-ҫимӗҫ вӑрри те пур. Суйлама кӑна пӗлмелле. Хитре хутаҫа иличчен мӗне пӑхмалла-ха? Ҫакӑн пирки Раҫҫей ял хуҫалӑх надзорӗн специалисчӗсем каласа параҫҫӗ. Вӑрлӑх туянасси яваплӑ ӗҫ. Пахалӑхсӑр илексен тухӑҫсӑр юлма пулать. Ҫавӑнпа та сад-пахчаҫӑсене специалистсем пирӗн тӑрӑхшӑн юрӑхлӑ сортсене суйлама сӗнеҫҫӗ. Таҫтан кӳрсе килнисем пачах та юрӑхсӑр пулма, ҫавӑн пекех тӗрлӗрен сӑтӑрҫӑсемпе чирсене пахчана илсе килме пултараҫҫӗ. Пасарсенче тата ҫул хӗрринче сутакансенчен туянма васкамалла мар. Унсӑрӑн купӑста вырӑнне пурҫӑн курӑк шӑтса тухма пултарать. Чечек лартса ҫитӗнтерме кӑмӑллакан Земфира Маркова ҫакна лайӑх ӑнланать. Ятарлӑ вӑрлӑх магазинӗсенче кӑна илме тӑрӑшатӑп эпӗ. Пасарти пек малтанхисене киввисене сутмаҫҫӗ пуль теп, ҫӗннисене сутаҫ пуль теп. Шанап вӗсем ҫине. Тӗрӗс, тӗрӗс-тӗкел илме тӑрӑшап. Ҫапах та чи кирли сутуҫӑсен ятарлӑ сертификат пулмалла. Вӑл тавар хӑрушсӑрлӑхне, пахалӑхне, шӑтаслӑхне ҫирӗплетекен тӗп хут шутланать. Унта культура ячӗ, сорчӗ, парти номерӗ тата ытти информаци пур. Ҫавӑнпа та сертификата ыйтма именмелле мар. Вӑрлӑх хутаҫӗсене те тимлӗн тӗпчемелле. Унта хатӗрлесе кӑларакана, унӑн адресне, телефонне, культура сорчӗ ячӗсене, парти номерне, йывӑрӑшне е шутне, усӑ курма юрӑхлӑ вӑхӑтне кӑтартмалла. Ку информаци вара сертификатпа пӗрешкел килмелле. Документ мӗншӗн ыйтмалла? Мӗншӗн тесессӗн кунта веҫех ҫырса кӑтартнӑ, тем тӗрлӗ сорт та пур. Иличчен маларах пӑхмалла. Пирӗн ҫакӑн пек реестр кашни ҫул тухса тӑрать вӑл. Вӑл интернетре те пур, пирӗн сайт ҫинче те пур вӑл. Вӑл ҫакӑн пек ятлӑ государственный реестр селекционных достижений допущен к использованию. Ҫав реестра кӗрсе пӑхмалла, ҫав сорт пур-и ҫук-и. Если енчен те ҫав сорт реестр ҫинче ҫук пулсассӑн, значит ун пек сорт тухман еще. Вӑрлӑх хутаҫҫисем йӗркепе килӗшсе тӑмаҫҫӗ пулсан ку саккуна пӑсни пулать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Отяков. 28 ҫул каялла Чӑваш Енри шалти ӗҫсен министерстви ҫумӗнче ОМОН йӗркеленнӗ. Тепӗр ҫултанах ятарлӑ отрядра инженерипе техника уйрӑмне туса хунӑ. Уйрӑмӑн тӗп тӗллевӗ сирпӗнекен япаласене тупса палӑртасси, вӗсене сиенсӗрлетесси. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ саперпа кинолог ӗҫӗпе тӗплӗнрех паллашрӗ. Вӗрентӳ сценарийӗ тӑрӑх иккӗлентерекен япала тупнӑ тесе хыпар килнӗ. Ушкӑн тӳрех ҫула тухать. Вӗсемпе пӗрле Рикса йытӑ та. Хуҫипе вӗсем пӗр ҫыхӑра ӗҫлеҫҫӗ, пӗр-пӗринпе хусканусемпе калаҫаҫҫӗ. Хорошо, молодец! Хорошо! Эпир ҫак Чувашинче ӗнтӗ пирӗн подразделени по штатным боеприпасам ӗҫлетпӗр эпир. Пирӗнсӗр пуҫне тата пур ФСБсем, вӗсем по самодельным устройствам ӗҫлеҫҫӗ. Эпир кашни кун пирӗн дежурный сапер дежурит. Выходной, не выходной, пирӗн кашни суткара дежурный сапер, кинолог, пирӗн группа дежурит. Куллен тимлекен ушкӑнсӑр пуҫне резерв пур. Ӑна республикӑра инкек пулсан явӑҫтараҫҫӗ. Мирлӗ вӑхӑтра та саперсем ӗҫсӗр лармаҫҫӗ. Сӑмахран, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнчи хатӗрсене халӗ те тупаҫҫӗ. Калӑпӑр, ҫулсем тунӑ чухне кун пекки пулать. Ҫапах та юлашки вӑхӑтра суя шӑнкӑравсем чылай, пӗлтерет аслӑ инженер-сапер. Вӗсем интернетпа, ҫырупа килеҫҫӗ, унӑн анонимный звоноксем пулаҫҫӗ. Вот шкулсем, больницасене как будто заминированы тесе. Суя вызовсем ҫавсемпе пулаҫҫӗ. А так ӗнтӗ пирӗн сумкӑсем манса хӑвараҫҫӗ, вӗсен вот подозрительный сумкӑсем пулаҫҫӗ, гранатӑсем тухаҫҫӗ таҫтан. Унта вот снарядсем, ҫав все равно ҫук-ҫук та тухкалаҫ. Малалла ӑна сиенсӗрлетмелле, тепӗр чухне ҫакна вырӑнтах тума тивет. Ку ӗҫре йӑнӑш тума юрамасть. Саперсем ҫакна кашни самантрах шута илеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Георгий Кривошеин. Хумханӑва, пӑшӑрханӑва пула чылай чир-чӗр пуҫланать. Ҫавӑнпа та тухтӑрсем хӑйсем патне пулӑшу ыйтма килекенсене яланах хаваслӑ кӑмӑлпа ҫӳреме, ырӑ шухӑшлӑ пулма сӗнеҫҫӗ. Тухтӑрсем кунсерен ҫынсене сыватакансем сӳрӗк кӑмӑлпа ывӑннинчен мӗнле хӑтӑлаҫҫӗ-ха? Чир те ҫапла ҫынна тӗл лектерсе ураран ӳкересшӗн. Пӑр ҫинче те пурнӑҫри пекех кӗрешӳ. Анчах кунти тупӑшу ҫынна вӑй тата сывлӑх кӳрет. Ҫавӑнпа та йывӑр ӗҫ кунӗ хыҫҫӑн тухтӑрсем коньки сырса пӑр ҫине тухаҫҫӗ. Сывлӑха ҫирӗплетме вӗсене Павел Каверин хӑнӑхтарать. Нумаях пулмасть тренер хӑй вӗсен аллинче пулнӑ. Хоккей вылянӑ вӑхӑтра инфаркт пулнӑ ӑна. Ҫумра ӑста тухтӑрсем пулнипе тӗрӗс васкавлӑ пулӑшу парса ура ҫине тӑратнӑ. Анчах пултаруллӑ тренера хоккей чирӗнчен ҫаплах чӗртеймен. Вӑл айккинче пулин те команда тренировкине сӑнать. Ку тухтӑрсен ушкӑнӗ республикӑри онкологи клиника диспансерӗн пуҫарӑвӗпе 3 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Йышра травматолог та, онколог та, химиотерапевт та, реаниматолог та, хирург та, васкавлӑ пулӑшу автомобилӗн водителӗ те пур. Хоккей выляни пире ӗҫри йывӑрлӑхсене мана пулӑшать. Ахальтен каламаҫҫӗ хоккей чӑн-чӑн арҫынсем ҫеҫ выляҫҫӗ тесе. Ку вӑйӑ вӗсене чӑнах та кун каҫипе пулни-иртнине, ывӑннине сирме пулӑшать. Пӑр ҫине тухакансен йышӗнче 30 ҫултан пуҫласа 60 ҫула ҫитнисем те пур. Ҫӗрлесерен пухӑннине пӑхмасӑр тухтӑрсем тренировкӑсене сиктермеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Шиверова, Николай Скворцов. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.